Penyakit kagak sembuh-sembuh ini. Dah, itu Bang Cakra bukan itu? Oh iya, Bang Cakra. Bang Cakra. Lu Jan. Iya, Bang. Lu mau kemana, Jan? Saya mau ke base camp nandur jeplak, ngobrol-ngobrol. Lah, Abang di sini ngapain? Ya biasa gua mah, emang kerjaan gua begini, Jan, kalau malam. Nah, orang mah kalau lagi sakit udah pulang. Ngapain masih nyari aja? Habis gimana, Jan, kalau gua nggak nyari, ntar gua kagak makan, nggak punya duit gua. Gua mah kagak punya siapa-siapa, udah gua mah. Ya udah kalau lagi sakit mah jangan dipaksain. Lebih baik pulang dulu yuk, sama saya anterin yuk. Udah biarin dah, gua ngerepotin udah, lu kalau mau ke sono udah. Ya udah dah, Iya. saya jalan ya. Iya, gua lagi istirahat dulu di sini. Iya udah. Iya. Oh, boleh. Hah? Ini siapa tiduran sini ya? Lah, siapa Ran? Coba lihat, Ran. Kayak Bang Cakra ini. Coba, Tidur apa ngapain ini dia? coba lihat. Ah, Oh. udah Bang gue dah. Bang, Bang. Innalillahi wa inna. Ran meninggal, Ran. Meninggal mati. Iya meninggal. Tolong, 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 tolongin. La ilaha illallah, mana kagak ada keluarganya. Aduh. La ilah mana enteng banget ini. Oh, Hei, ini. amat nih orang kecil juga. Pada mana mana? Mana? Itu, itu. Salah, salah di sono. Ya. Lah, keluarganya nggak ada apa ini? Tangan orang benerin yang bener. Nih, gimana jadi ini Bang Bule nih? Ini kan udah rapi nih kita urusin nih. Ya udah kita kuburin aja, emang nggak ada keluarganya mau nunggu siapa lagi. Kasihan lama-lama juga. Iya. Ya udah lu ngomong dah tuh. Bang Cakra nih, maaf ya, yang dasar Bang Cakra emang nggak ada saudara. Jadi udah ya kita berdua urusin ya. Ya, biar saya kuburin biar. Manggut Kasihan apa ini. Bang Cakra kalau paham? Lu kok takut, Ren? Ayo buru-buru. Ayo, apa mau kemana? Udah ini ayo, pacu udah cari. Ayo, ayo. Hidup. Hei, Widih. Makin hari makin keren aja nih kayaknya roman ini. emang dia dulu begini. Iya. Jadi. Oh, ngomong-ngomong kopi lah ini sama rokok. Kagak ada ini saya duit. Kopi. Iya. Kopi apaan? Ya kopi lah. Saya belum ngopi nih. Lu minta aja di warung. Lah, Di warung. ntar yang bayar Bang Hidup ya. Iya. Iya. Hmm. Ya udah lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buset, Weh. ngobrol aja. Mijan. Eh, Jan. Ini ngobrol ngomong-ngomong kopinya mana ini kopinya? Justru ini lagi mau dipesen. Buset, udah pesen apa? Cuman yang bayar ini nih. Bu. Lagi aja yang bayar. Nah, kita mah kan gelondangan duit sama pengangguran. Pengangguran mau begitu mau kagak gablek Iya. duit. Emangnya mau pada ngopi apaan? Ya aduh, kalau gua mah kopinya biasa, kopi hitam kalau gua mah. Sama kayak orangnya. Cuma kopi ABC susu aja sama rokok rada sebatang mah. Encer itu mah udah sering mesen. Kopi Maroko di warung Koboyot. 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 Ngapa Bang Coco? Pesan kopi po, dua po. Biasa ya po. Kopi apaan? Biasa-biasa. Yang tegas apa lu jadi orang? Kopi hitam sama kopi susu. Ya, ntar yang bayar Bang Hidup. Susu siapa lu? Biasa banget lu Bang Hidup yang bayar. Ya udah ntar gue bikinin lu ya. Kopi doang emang, kagak pakai cemilan. Kagak po. Cuman kasih rokok aja sebatang tuh garasannya. Oret banget lu jadi bocah. Ya udah, gue bikinin dulu. Udah deh, kopi lu bayar aja dah. Weh, mau kemana? Gua balik dulu dah, gua mules. Buset, tukang dobol. Dan, Ya. katanya lu ngomong-ngomong udah kerja ya? Alhamdulillah. Kerja mah udah. Ya alhamdulillah. Kerja di mana emang lu? Itu di tempat planting bandara, planting pesawat nebah itu. Apa namanya, bendara apa dah. Bendara. Iya, bandara. Bendara. Nggak tahu dah, pokoknya orang tua ngomongnya bendara aja. Lu mah orang dulu sih, pakai ngomong Betawi dulu. Panting rebah, ada dai bendara. Ya, Ya, ya namanya orang tua dulu. Emang kerja apaan lu? Kerjanya sih bagian ngeluarin barang. Lah, enak itu mah ngeluarin barang. Jadi pesawat nebah nih. Iya, lu keluarin barangnya. Bukan begitu. Ya terus? Jadi begini nih, pesawat nebah nih. Ya iya, pesawat tebal. Lu ngeluarin barang ya kan? Bukan begitu. Ya bagaimana? Ini begini nih, ini pesawat nebah nih. Iya. Ya. Ah, Contoh ini. ah iya. Pesawat nebah. Ah. Nah, kita ngeluarin barang. Buset, jadi barang lu keluarin. Iya. Itu mah ngample barang lu. Iya. Ada aja lu mah. Serius apa? Gua lagi ngobrol serius ini. Kagak bener. Jadi kita mah kerja sono bagian cleaning service. Oh. Ngepel-ngepel itu, ngepel-ngepel. Kebersihan kata. Ya, kebersihan bahasanya dah. Nah, ini ngomong-ngomong ngopi, kopi lah mana lama amat ini. Boyot, Lu apa orangnya? Boyot. Kopi lama amat ini, duitnya udah dikasih nih Bang Hidup ini. Boyot. Lama amat ini, mulut udah memburu ini. Ya, sabar, sabar. Kopi lama banget nyeduhnya. Sabar. Nih, tuh. Ini rokoknya punya siapa ini? Punya aja ini. Ya udah. Ya, Mana ini? Bayar dulu. ya ntar gampang itu Jangan mah. lupa ya. Masih lama ini, masih kongkol dulu. Buset. Kopi sih. Nah, bening banget. Butak kayak air comberan ini. Buset, ini kopi, kopi sindang ini Ini mah. mah gede untungnya ini. Begini nih. Ah, elah, airnya doang banyak, kopinya mah sempret. Kagak manis itu mah. Kagak aja dah. Minum lah itu kopi. Iya dah. Coy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Buduan aja kayak biji. Lu dari mana? Lah, gua habis tahlil. Tahlil. Tahlil siapa? Emang lu pada kagak tahu? Kagak. Gua Cakra meninggal. Bang Cakra. Lu yang bener lu, Ren, lu. Kemarin, Bang Cakra pemulung. Iya, yang mulung. Ren, kemarin malam gua baru banget ketemu sama dia. Emang dia lagi ngerasain sakit, ngek-ngekan. Lah, itu gara-gara itu meninggal. Kemarin siang, Bang. Buset mana, aduh, mana kesian banget, Bang. Lagi joprak aja, pinggir comberan, mau deket kandang ayam. Buset, cuma bau. Ya jam hidupnya juga bau. Ya, kesian amat itu ya. Saya berdua doang, Bang Bule. Dia sakit itu udah lama itu. Ya, ah, udah katanya mau udah lama. Kagak, emang abang kemarin ngeliat gimana? Yang lihat dia malam-malam masih ini aja nyari rongsokan, cuman senderan begitu tuh. Iya. Ngos-ngosannya napasnya ngek-ngekan begitu. Ya, Senin namanya Kemis, Senin juga Kemis. Umar, Bang. Umur, Umar. Iya, emang saya berdua doang sama Bang Bule. Itu kan sebaca wala yang dia. Iya, emang kagak ada saudaranya. Itu yang ngurusin siapa? Gua dong bilang Bang Bule. Enggak, ngomong-ngomong meninggalnya di mana? Kan tadi saya bilangin di pinggir comberan, dekat kandang ayam. Oh, Ya, Innalillahi wa ya udah mah, saya buru-buru. Ya, banyak Oh, iya. kerjaan ini. iya dah, iya dah. Ah, ya, ya. Ya. Tapi gue mah kagak begitu percaya sama si Duren. Dia kan kadang tukang goro. Iya sih, orang kemarin malam gue baru ketemu, napas sudah ngek-ngekan begitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ini dia nih. Apa? Bang. Dari mana nih? Ini mau ngulangin tiket ke PT. Lu tegang banget, ada apa emang? Ini Bang Bule, saya mau tanya nih. Hmm. Ini ngomong-ngomong, emang saya denger-dengar katanya Bang Cakra meninggal. Lah iya, emang belum pada tahu. Lah, belum. Kagak. Masalahnya gini, Bang Bule, kemarin malam saya baru banget ketemu sama dia. Ya, emang kan baru kemarin meninggal emang itu kan. Kemarin itu juga malam. berdua doang sama si Duren. Iya. Duren nggak ngomong sama lu pada. Dari tadi barusan dia kemari. Barusan dicerita. Iya, emang dia nggak ada yang ngurusin, lu tahu sendiri ya hidupnya sebatang kara. Nah, iya, ini jadi siapa yang ngurusin? Udah gua berdua doang sama si Duren. Oh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. pada tahu, kita belum pada tahu. Agak. Udah dah, gua buru-buru nih mau mulangin tiket ke Pak RT nih. Iya dah. Iya. Besok malam lu jangan sampai nggak dateng. Iya. Nggak ada orang, kasihan. Terima kasih ya informasinya ya. Ayo udah ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, berarti bener, Bang. Iya, berarti benar. Ya, kita mah nggak tahu dah namanya usia ya, umur ya. Iya ya. Ketemu yang kuasa yang punya. Udah, doain aja kita mah. Gak nyangka itu Bang Cakra. Besok malam kalau kita ada waktu kita datang. Iya. Bareng dah sama kita dah ya. Iya. Ya. Udah dah. Cakra itu. Bang. Lagi ngapain, Bang? Udah malam sendiri aja di mari, Bang. Masih nyari rongsokan kali, Bang. Buset, Bang. Pucet amat, Bang, mukanya, Bang. Sakit kali, Bang. Ini istirahat, Bang, di rumah saya, Bang. Saya ngopi, Bang. Pada di mari malam-malam masih nyari rongsokan. Bang. Lah. Ada apa, Bang? Fadil, lah masih bilang tuh orang gila itu dia. Astagfirullahaladzim, kagetin gua aja lu. Gua lagi enak-enak ngobrol sama Bang Cakra. Lah, Bang Cakra. Iya nih, mari. Astagfirullahaladzim. Tadi di mari dia. Muka lu. Tadi saya lagi ngobrol sama Bang Cakra. Cakra udah meninggal. Ah, bohong. Udah 2 hari meninggal. Siapa? Jangan-jangan kamu dong. Ini kan ngajak majikan lu. Nih, dia. Pelarian. Nih, dia nih. Katanya abis ngobrol Bang Cakra. Tenang, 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 tenang. Nah, kenapa lu? Ketemu di sono Bang Cakra saya. Bang Cakra. Iya. Bang Cakra pemulung. Iya. Bang Cakra pemulung udah meninggal. Oh, Saya bilang juga gitu, dia kagak percaya banget. Udah meninggal 2 hari yang lalu. Tadi sih ngobrol, saya ajakin ngopi. Ah, bohong aja lu. Gak percaya gua. Di mana lu? Ayo, ayo, kita anterin aja, kita anterin. Ayo, ayo, ayo. Coba yuk. Saya mah kagak mau dah. Ayo, udah, ayo. Saya masih Rame-rame. bayang-bayang. Udah, ayo, udah. Ayo, bareng-bareng, kita lihat. Astagfirullahaladzim. Tolong ceritain dah tuh. Aduh. Ada apa lu? Berhenti dulu motornya. Ada apa? Apa? Tadi dia katanya Fadil. lihat lagi ngobrol sama Bang Cakra. Astagfirullahaladzim. Bang Cakra kan udah meninggal Lah, 2 hari iya. yang lalu. Lah, saya baru percaya. Saya Yang bener. Iya, saya lihat di sono. Dia lagi ini aja sih, diem aja begini. Astagfirullahaladzim. Ayo dah, di mana yuk? Coba unjukin. Iya. Bang Cakra tuh. Astagfirullahaladzim. Ya udah, lu di sini aja. Iya dah. Biarin gue yang nangani. Astagfirullahaladzim. Cakra, alam lu kan udah beda. Kenapa lu masih di sini aja? Lagi saya mau kemana, Pak Ustaz? Saya bingung. Astagfirullahaladzim. Ingat, lu sebut nama Allah. Ntar gue yang doain. La ilaha illa anta. Subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Alhamdulillahirabbil alamin. Semoga arwah si Cakra diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin.